wabarakatuh. Alhamdulillah saking menapa infak pengawasan menika kalau wingi sampun mlempak alhamdulillah nggih 6 juta lebih. Lajeng menika dipun tumbasaken kursi coklat niki. Dados teng Jawi mangke anu napa ajeng mboten nggih tenggen kloso ngoten. Dadi niku alhamdulillah kalih lira-liru sekedhik kalau ini dipun tumbasaken 70 kursi nomor 75 nggih niku kalih beberapa mejanipun nggih niku kagem supados ingkang wonten Jawi menika ugi menapa mboten wonten gelaran ngandhap. Dadi niku nggih alhamdulillah. Matur nuwun sangat dados mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan lan kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Menika badhe kita lajengaken nggih. Monggo para rawuh sedaya kita milai kanthi ta'awud kalian basmalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih kita lajengaken kala wingi kita libur namung kesupen anggenipun ngumumaken saderengipun menika nggih saengga dipun susuli mawi WA lan nyuwun ngapunten wonten menapa piyantun-piyantun sinasa sekedhik ingkang menapa kecelek. Menika margi menika kleresan kalian pitulasan kathah acara-acara wonten pundi-pundi panggenan nggih. Kita lajengaken menika jatosipun saderengipun lembaran ingkang enggal adab guru dan murid menika tasih wonten sekedhik sisa saking ingkang kolomben inggih menika halaman 12 menika tidak semua ilmu itu terpuji nggih. Sekedhik menika kita tuntasaken nggih. Faslun fasal inggih menika bab fi bayani an-najami al-ulumi laisat mahmudatun. Inggih menika penjelasan dalam hal bayan, penjelasan nggih. Kula sampun nate ngaturaken sing jenenge Pak Bayan niku jaman riyen sing gaweane nerangke apa yang menjadi seserpan tiyang kathah. Fi bayani dalam menjelaskan anna jami'al ulum bahwa semua ilmu itu laisat mahmudah, tidak terpuji. Jadi tidak semua ilmu terpuji. Jadi tidak bahwa seluruh ilmu itu tidak semuanya merupakan ilmu yang terpuji. Ingkang namipun ilmu ingkang sae. Wonten ilmu-ilmu ingkang awon ingkang miderek Islam menika dilarang mempelajarinya. Menika Islam ngantos ngatur ngoten niku nggih. Menika kita waos gedhe. Wa na'ni bidzalika as-sihru wa talasimu wa nujum wal falsafatu wa masyabaha. Yang kami maksudkan dengan hal itu as-sihru yakni ilmu sihir, wa tolasim perdukunan, wa nujum lan ahli nujum ya ilmu nujum ya. Wal falsafatu dan filsafat wa masabaha dan apa-apa yang menyerupai ilmu-ilmu itu. Menika dipun ngendikaaken nggih. Jadi ilmu sihir, ilmu perdukunan, ahli nujum ya, ilmu nujum, ilmu perbintangan dalam arti mangke kita aturaken nggih wal falsafah lan ilmu filsafat dan apa yang menyerupai. Amma sihru adapun ilmu sihir wa tolasim dan ilmu nujum fakaunihima muaddiyani ila anwa'in minadzarar ya. Keduanya ilmu sihir dan nujum ini kaunihima kawontenan kalih-kalihipun jadi keadaan maka keadaan dua ilmu itu muaddiyani mendorong ila anwa'in minadzarar kepada berbagai macam bahaya. Jadi ilmu sihir itu termasuk ilmu yang tidak terpuji sehingga tidak perlu dipelajari. Nek zaman wong Jawa niku nek teng rika zamane terkenal nggih sihir, nek teng riki nggih ilmu-ilmu yang intinipun nggih sihir itu yang melibatkan kekuatan setan menika nggih. Ilmu-ilmu
nek teng mriki nggih mbok pilih enten ilmu hitam dan sebagainya nggih. Jadi ilmu niku saged dipelajari saged karena ketika itu zaman Nabi Musa saja sudah dikembangkan ilmu sihir. Fir'aun itu kan memiliki tim ahli sihir yang nasional yang luar biasa. Maka ketika Nabi Musa itu punya mukjizatnya itu tongkat yang bisa berubah menjadi ular, itu menurut Fir'aun itu cuman sihir itu. Ilmu itu cuman sihir. Akhirnya dipanggillah para pesihir-pesihir terkenal di negeri itu untuk melawan Nabi Musa. Tapi tukang sihir itu kan tahu, sebagaimana ahli-ahli ilmu hitam itu tahu ukurannya. Kalau ketemu ilmu yang beneran, yang memang ilmu putih yang itu dari Allah Subhanahu wa taala, itu mereka takut karena yang namanya setan itu akan tetap takut ya kepada kebenaran. Sehingga tukang sihir itu ketika mereka itu nggih, seperti diceritakan dalam Al-Qur'an gitu ya. Itu begitu Nabi Musa itu melempar tongkatnya, padahal tukang sihir sudah melempar berbagai piranti alat-alat itu dadi lokah banget niku. Begitu Nabi Musa melempar tongkatnya, itu tukang sihir langsung tahu ini ular betulan. Kula mboten ngertos, tapi sebagian penjelasan mengatakan sihir itu menipu mata orang. Tapi ular ini bukan tipuan mata, ular Nabi Musa itu bukan tipuan mata. Mbak bilang menurut ahli sihir itu bekosane, berdesisnya ular, ini ular tenan iki. Ahli sihir tahu, sebagaimana ahli-ahli ilmu yang sesat itu tahu bahwa itu benar. Karena itu ahli sihir itu langsung sadar. Faqa'ulahu sajidin. Jadi ini ahli sihir ini langsung mereka itu bersujud. Ketika bersujud karena ini suatu kebenaran. Fir'aun yang nggak mau, amantum lahu qabla an adzana lakum. Kok berani-beraninya kamu itu iman kepada Musa sebelum saya izinkan? Ini Fir'aun itu kuasa sekali, jadi orang mau beriman saja harus minta izin. Seperti negara komunis ya, menganut agama itu tidak diizinkan. Ini seperti dulu saya sampaikan, komunis itu hancur. Nah, belum ada 100 tahun dari berdirinya komunisme di negaranya sendiri sudah hancur. Jerman Timur, Jerman Barat sekarang bersatu lagi, negara-negara bekas Uni Soviet sudah berantakan, dan di Moskow sendiri orang berjubel-jubel masuk Islam berbondong-bondong. Ini panjenengan meresani tenggen YouTube, tenggen berita-berita di Moskow dibangun Blue Mosque, masjid biru ya, yang diresmikan oleh Putin. Tapi Putin meresmikannya itu nggak masuk masjid karena bukan orang Islam. Jadi Putin itu meresmikannya di luar ya, Pak. Itu peresmian Blue Mosque, masjid biru di Moskow gitu ya. Itu Putin meresmikannya di luar. Nggak ikut masuk karena Putin tidak Islam ya, tapi Islam berkembang di situ ya. Jadi itu kembali tadi, jadi bahwa yang namanya ilmu ini nggak boleh ya, ilmu sihir itu mengakibatkan keburukan-keburukan. Jadi di sini ini buktinya saja ya, kalau kita lihat ya, kenapa dulu ketika penjajahan Belanda itu orang biyen-biyen ya, orang biyen-biyen diusir oleh para ahli sihir dan ahli nujum itu. Rasa melibatkan tentara BKR TKR ibaratnya ngoten nggih. Cukup ahli nujum itu main kayak kabeh wong londo langsung mbok nang kene ra iso turu kabeh, apa nang kene ra iso bebuang kabeh lanjut mulih niku. Neng itu tidak terjadi. Tidak terjadi ya. Jadi dan sekarang ini dunia barat iso napa niku naik ke bulan dan sebagainya, keluar angkasa niki ahli sihir ahli nujum tidak memainkan. Ndak didisi Amerika saiki do dipiye caranya dikirim teng bulan. Kenapa itu tidak? Karena di sini dikatakan amasihru wa tolasim fakaunu mamu adiyani ila anwa'in minadharar. Keduanya itu akan mendorong pada adharar, bahaya-bahaya. Perkawis-perkawis sing awon nggih, nggo nyalai tiyang, nggo ngalahke tiyang, nggo nyilakake tiyang, ngoten-ngoten niku. Jadi niku teng mriki nek teng napa dunia barat ada istilah black magic ya. Jadi itu ilmu hitam. Kalau di Arab Jahiliyah ya nggak ada ilmu hitam.
ilmu aswat atau apa nggak ada ya. Tapi yang ada sihir ya, yaitu permainan-permainan yang dilakukan oleh, dan ketika itu sihir memang ilmu yang sangat populer, sehingga Islam itu gimana cara memberantas sihir itu. Jadi sampai-sampai karena sihir itu bisa mengaburkan sesuatu, bisa menyesatkan orang, bahkan bisa memisahkan istri dengan suaminya dengan kekuatan sihir. Berarti teng mriki lak padha to ilmu guna-guna ngoten niku. Yufarriqu bainal mar'i wa zauji. Ilmu itulah yang memisahkan orang-orang yang tak ceraikan orang itu. Yufarriqu bainal mar'i wa zauji. Sehingga Nabi Muhammad itu sempat dituduh tukang sihir. Karena Muhammad ki ra duwe apa-apa kok wong-wong ki do kepelot gitu ya. Nah, dalam Al-Qur'an dikatakan, la sihru mubin, sihir itu Muhammad itu. Dua, orang-orang itu ikut hijrah padahal istrinya nggak mau ikut sehingga terceraikan. Mereka pada cerai, suaminya masuk Islam, istrinya enggak, ibunya tetap kafir, anaknya masuk Islam, do pisah keluarga-keluarga, sehingga sampai dikira Nabi Muhammad itu tukang sihir, yang iso ndadekake wong kepelut, iso misahke wong dan sebagainya gitu ya. Nah, di sini terkadang ya ahli sihir dijenengi wong pinter. Goleke wong pinter urung kae. Ben ra seneng karo wong kae, ben kae ra seneng karo bojone. Bojone ketok apa ora ngerti nggih. Wa nujum, dan nujum itu sama intinya. Nujum itu perbintangan. Namun kita aturaken perbintangan itu dalam hal ini ilmu nujum itu beda dengan perbintangan ilmiah. Perbintangan ilmiah menika astronomi. Ilmu astronomi itu penting untuk menghitung gerhana matahari, gerhana bulan, waktu sholat, Idul Fitri, Idul Adha. Itu namanya astronomi, ilmu bintang tapi yang ilmiah. Ilmu bintang yang enggak ilmiah napa jenenge? Astrologi. Astrologi mboten sah dipikir nggih. Astrologi ini contohnya ngeten iki, nek cah nom maca koran, maca majalah, kowe lahirnya kapan? Oh, kowe bintang Gemini. Nek bintang Gemini di bulan ini kamu akan mendapat teman yang menyenangkan. Wah, Sagittarius, wah bakal cilaka kowe. Sasiki. Nah, itu sing ramalan yang itu mendorong kemusyrikan, nggak boleh. Yang menyebabkan kabegjan ya, kamulian, nasib baik buruk itu Allah Subhanahu wa taala. Dalam Islam sing jenenge nasib saged digoleki. Dengan apa? Wong kathah teng Quran. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'atsaka rabbuka maqama mahmuda. Dan sebagian dari malam hendaknya kamu bertahajud sebagai nafilah, sebagai sebuah perbuatan sunnah. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqama mahmuda. Semoga Tuhanmu, Rabb kamu akan meletakkan kamu di tempat terpuji. Kepengin dadi wong bejo, orang yang terpuji ya. Maka dikatakan dalam Al-Quran bisa diupayakan, bisa dicari. Jadi Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki tanpa hisab, tapi itu ada ilmunya, ada tata caranya. Dikatakan dalam Al-Quran kan banyak ya, in ahsantum li anfusikum. Kalau kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepada kamu. Jadi itu ya ilmu-ilmu agar itu bisa kita mendapatkan yang menurut orang Jawa kabegjan nasib awake dhewe tidak weruh, tidak tahu. Tapi kan Islam mengajarkan ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukkanlah jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu apa? Jalannya orang yang selalu Engkau beri nikmat. Dilalai dono yo mendapat kenikmatan, dilalai dono dapat kenikmatan. Itu karena kita berdoa terus. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah mugi-mugi kula panjenengan tedahkan mergi ingkang lurus. Dilalai nyambut gawe senggon lempeng. Dilalai lunga dalan sing padang. Sehingga semuanya itu siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang kau beri nikmat, bukan jalannya orang yang kau murkai dan jalannya orang tersesat. Nek dilalai tersesat gitu ya, yaitu karena dia tidak pernah berupaya cari jalan yang lempeng. Eneng jalan lempeng mawon, dia itu kepelut jalan yang boten.
Makanya orang itu berakhir hidupnya dalam fitnah-fitnah yang mengerikan itu juga karena tidak pernah berusaha. Awake dhewe mulai ndonga nek lebar atahiyat wa min syarri fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masih gitu. Ya Allah, hindarkan kami dari fitnah dunia, kejadian-kejadian yang mengerikan, kejadian-kejadian yang memalukan, menjijikkan di dunia. Kita itu berdoa. Orang itu ada keplesetnya gitu ya. Karena dia berjalan di tempat yang licin. Maka kita mohon kepada Allah biar jalan itu kita tidak ke jalan yang licin. Oleh Allah ditunjukkan itu loh, jalan yang kasar, gampang kepleset. Kenapa orang terpeleset? Ya karena kalau dalam peribahasa vevere voloso, orang itu suka nyerempet bahaya. Nek wong Jawa ngarani cerak kebo gupak. Gupak visuwe. Cerak kebo gupak. Orang yang cerak kebo ya bakal gupak ya. Dan zaman kebu zaman dulu itu kan do nanggon kubangan niku reget ya. Cerak-cerak iso gupak. Jadi orang yang kena gupakan itu karena kalau menurut orang Jawa itu filsafat Jawa bagus ya, ya karena gaweannya cerak-cerak kebo. Seandainya dia itu cerak-cerak dengan misalnya burung elang, burung sing unggas-unggas yang harganya mahal dan baik, ya tentu dia akan terhibur, dia nggak akan terkena kotoran gitu ya. Karena binatang-binatang yang bagus itu perilakunya saja juga bagus. Maka dalam Al-Quran itu semua binatang juga menjadi contoh. Kenapa khinzir itu contoh yang nggak baik? Ya, babi itu contoh yang nggak baik. Memang perilaku babi menurut ilmu pengetahuan kula meng maca. Itu Pak Toto niku dokter hewan wis mempelajari hewan. Sakniki leli pembuatan guys. Niku ternyata babi itu perilakunya itu juga sangat buruk. Dia makan makanan yang kotor-kotor. Dia selalu hidup dalam kubangan kotor-kotor. Kalau dalam kula nate maos, kalau babi itu ada babi betina satu, babi jantan banyak. Kalau babi betina itu diperlakukan oleh babi jantan ya, yang lain tidak menolong, tapi ngeroyok bersama-sama. Jadi babi jantan itu malah dikeroyok babi yang babi betina yang itu malah dikeroyok babi jantan yang banyak. Padahal kan ada binatang yang sok membela gitu ya, seperti jago itu terkadang sok membela kalau ada bobon doyak-oyak, terkadang jago yang lain itu sok hero gitu ya. Dia sok membela. Ada binatang-binatang itu yang memang perilakunya itu untuk jadi contoh. Makanya dalam Al-Quran juga ada yang namanya surat An-Nahl. Contohlah pada napa lebah niku nggih sing dimaemke sae-sae mangke yang dikeluarkannya pun sae. Rumahnya, liurnya, kotorannya semua terpakai. Semua terpakai ya. Jadi niku binatang yang sangat terpuji ya. Kemudian ada juga surat Al-Ankabut laba-laba. Untuk contoh, kamu kalau bikin rumah, kalau bikin organisasi, kalau bikin persatuan-persatuan, kalau kamu itu membuat komunitas, jangan seperti rumah laba-laba. Fa inna awhanal buyut labaitul ankabut. Sehina-hina rumah adalah rumah laba-laba. Rumah laba-laba itu ringkih sekali. Kalau ada orang binatang yang kuat diterobos gitu aja. Nek lemut kecantel, wong-wong cilik kecantel gitu ya. Nek wong gede-gede yang kuat terobos gitu aja. Itu seburuk-buruk rumah, seburuk-buruk organisasi, seburuk-buruk persatuan. Fa inna ahunal buyut labaitul ankabut. Janganlah membangun rumah, membangun organisasi, membangun persatuan seperti laba-laba. Orang-orang besar bebas saja terobos. Sing cilik do kecangkol ya. Karena lemut-lemut do kecangkol dipang laba-laba. Binatang kecil-kecil. Maka itulah seburuk-buruk rumah. Jadi nah itu binatang-binatang ada contohnya. Tapi walaupun binatang begitu, kita tidak boleh semena-mena kemudian menyia-nyiakan binatang itu gitu ya. Jadi kecuali binatang itu mengganggu ya. Niki wan nujum, ilmu yang nujum astrologi wau sing ramal-ramalan awake dhewe mboten entuk.
Nek teng Arab enten sebagian ilmu-ilmu seperti itu namanya tatoyur. Tatoyur itu menganggap nasib itu ditentukan oleh arah terbangnya burung. Ngeburke manuk nar lunga, nek manuk ini ku ngiwa elek ra sida lunga. Nek mangke mabure nengen sida lunga. Kita juga nggak boleh. Kalau neng gagak gondol nyawa jarene. Ngulak njur arene wong mati. Nek saiki rene ya sesuk, pas rene sesuk ya mesti ana. Wong lahir ke hubungannya karo wong mati hubungannya karo wong lahir kok. Nek mbiyen sesasi iki tilik bayan pirang-pirang sesuk liar mati ya kira-kira meh padha. Heeh. Kok saiki akeh udah mati ya mbiyen pas kuwi ya akeh wong do lahir kok gitu ya. Artinya siklus hidup kan seperti itu. Ketika kita kelahiran kan orang do seneng ya karena memang pasangan-pasangan rumah tangga mengharapkan datangnya keturunan itu, tapi ketika mati itu takut sehingga mati sedidik ketok ae akeh. Ning lahir pirang-pirang awake dhewe ora ngumasani bahwa siklus nek wis tekan, cah-cah sing lahir saiki sesuk ya do mati kuwi. Sehingga malah negara-negara sing umure do dawa-dawa sakniki do bingung. Sekarang rata-rata usia di negara usia terpanjang itu wong Jepang sing umure paling dawa nggih. Rata-rata 82 apa 83 nih. Negara Indonesia masih di bawah 70 tahun. Rata-rata kehidupan loh. Namanya harapan hidup, life expectancy ya. Nah niku Jepang nggih bingung karena kebak manula mangke. Pensiune negara niku iso entek dit akeh mergane ngenai pensiun kuwi wong do sehat-sehat terus. Sing enom Jepang saya sedidik sik do nyambut gawe sing kudu kei pensiun saya akeh tur suwe. Ning nek Islam nggih mboten nggih. Islam niku ya Allah selama orang itu hidup insyaallah sudah Allah menjamin rezekinya. Nggih dari mana enggak tahu, yang penting carane wong Mekah mawon zaman Nabi Ibrahim rada dereng do ngira to. Piye carane wong Mekah kuwi arep iso mangan woh-wohan. Ning dongane Nabi Ibrahim, warzuqhum minats tsamarati man amana minhum billah wal yaumil akhir. Jadi ndonga niku terkadang dibayangke angel, ning nek ndonga tenanan mangke tak mangke saged Allah ngijabahi niku pira wene ibaratnya ngoten. Gusti Allah niku mboten kurang cara untuk mengabulkan doanya. Nabi Ibrahim 4.000 tahun yang lalu lindungan Nabi Ibrahim. 2000 tahun sebelum Masehi Nabi Ibrahim. Punjul nggih, 2000 sebelum Masehi punjul. Lah ket sakniki 4000 tahun kepungkur Nabi Ibrahim. Duh Gusti Allah panjenengan paringi rezeki penduduk negeri ini minah thamar saking maneka warna woh-wohan. Padahal teng mriku niku uwit-uwit rada urip. Lendonga kok nyuwun panjenengan paringi daerah minah thamar dari berbagai macam buah-buah. Jadi nek sor sakniki kowe iki kok ndonga ya ngono kowe iki ngilo awakmu dhewe ora ngono ya. Apa ya iso kelakon ndonga ngoten niku. Nek ngibadahi tenanan usahane tenanan. Jarene cah enom nobody knows ya. Enggak seorang pun yang tahu. Enggak seorang pun yang tahu. Maka dari itu nyabri berapa ndonga ngoten niku. Sinasa kalih Gusti Allah sing kafir niku nggih lindunga menggo wong iman kabeh nggih. Ning Allah len jawab nggih sing ra iman ya dikai. Wa amal ladzina kafaru fa umatiuhum qalilan, akan saya beri walaupun sedikit. Nabi Ibrahim lindunga nggo wong iman kemawon ning Gusti Allah len jawab fa umati wong kafir ya tak kei. Kuwi berhak hidup ngoten nggih. Langsung. Nah sehingga akhirnya ditemukan ya teng Mekah niku ditemukan cadangan minyak yang luar biasa banyaknya. Penghasil minyak terbesar ya Arab Saudi. Sehingga dengan minyak itu semua disulap. Jadi wis luar biasa. Tahun 70-an riyen kula nate maos nggih majalah zaman riyen. Niku riyen zaman tahun 70-an niku lengo bensin kalih toyo larang toyo. Mula pom-pom bensin ra perlu ditunggu do kon ngisi sak karepe.
Niku tenggen majalah lho, kula mboten jaman riyen saniki nggih pun mboten diperketat. Ning wangsul dumateng kala wau. Akhirnya saestu Arab itu makmur sekali, maneka warna wowohan niku saged diimpor ke sana. Kula selalu ngatur ke wong Indonesia sing wowohane iki iso tanduri apa-apa, do trima mangan wowohan sing elek-elek mawon. Sing apik didol nggo wong-wong liya. Awake dhewe mangan iki wae ya sing bosok-bosok apa sing gandor-gandor iki sing apik didol wae. Jadi sing apik nggo wong liya termasuk wong Arab ekspor ke Arab ya. Wong Indonesia sing do nandur sing elek-elek mawon sing dipangan. Terus sisane lawa barang iki gek dikerikiti sethithik kok. Niku angel di logika ning cekak aosipun niku terkabulnya doa bisa seperti itu. Itu bisa Allah akan memberikan seperti itu. Maka kembali ke tadi ya, kita nggak boleh seperti percaya kepada tadi. Ini kalau ada burung, eneng manuk gagak, eneng manuk perenja, eneng bangsane ngoten-ngoten itu. Jadi itu kita hilangkan bahwa apa saja itu Allah yang menentukan, semua itu dari Allah Subhanahu wa taala. Mila hari-hari juga nggak boleh kecuali yang ditentukan oleh Islam, Sayyidul Ayam hari Jumat. Kemudian hari-hari baik seperti Senin, seperti Kamis yang Nabi memang juga selalu mengingat-ingat dan menyebut-nyebut hari itu. Tetapi wah iki kliwon iki gitu. Weret iki pamane gitu ya. Ya itu kita tidak boleh mempercayai itu wong nyatane seandainya niki wong-wong Amerika lak ora ngerti pasaran, pon kliwon wagil iki lak ora ngerti. Ning nyatane teng mriku niku do digodha setan itu bisa menggoda mereka dengan mudahnya di hari-hari yang tanpa ada perbedaan pon kliwon wagil lagi. Lu juarane ngono cuma kliwon niku keweret iki. Setan-setan do metu pamane ngono. Ning nyatane teng daerah-daerah sak liyane riki sing rene setan yo berkeliaran menyesatkan orang, menjadikan orang jahat. Ngoten niku. Mila saking menika kita pitados sekali menapa pangandikanipun Gusti Allah ya. Jadi itu wan nujum ya, ilmu perbintangan bukan perbintangan yang saya sebut astronomi. Kalau astronomi itu ilmu yang memang bagus, ilmu perbintangan, bagaimana tata surya, bagaimana galaksi-galaksi. Wah, nek melu ningali tenggen internet, tenggen YouTube niku nggih ternyata yang namanya tata surya niku luar biasa. Nek eneng kendaraan yang akan melintasi penjuru dunia ini niku dereng ngerti pinggire pundi. Ini luar biasa. Jadi ilmuwan niku nganti sakniki ora ngerti kok batas pinggire donya iki ngendi, mboten enten sing ngerti. Wong pinter yang apa sakniki rung ngerti. Batas pinggire ini ngendi, jagat raya iki pinggire. Nek disoteng niku jagat raya niku mangke mengkur kaya niku nggih, serpian-serpian niku. Kecil-kecil niku padahal niku bumi gedene sementen. Mangke niku nek didelok saka tata surya niku bumi jadi cilik banget. Dan mboten enten batas pinggir niku. Niku pripun iso ngerti itu dengan kendaraan-kendaraan yang sangat cepat. Kula nate ningali nggih. Kendaraan luar angkasa kemawon nggih, sing arep nang bulan nang ke planet Mars. Itu kecepatannya berapa? Kecepatan maksimumnya 30.000 km per jam. Jadi nek baru meluncur dengan roket niku buantar nih saya buantar terus kecepatan maksimal sekitar nanti 30.000 km per jam loh niku. 1000 meter niku pun diadoe niku Anyer sampai Panarukan. Anyer Panarukan Jawa Timur Jawa Barat niku 1000 meter. Niku ping 30 ditempuh sak jam. Niku dengan pesawat luar angkasa. Indonesia gawe iso gawe rung iso. Dibatan tok isine. Rung iso gawe ngoten niku. Ketinggalan wae adoh ngoten niku nggih. Napa nggih dalam lesina kurang petel. Lesina kurang petel. Bagi yang cukup ilmu ning jane riyen Pak Habibie merintis pabrik pesawat. Jadi kecepatan maksimum 30 km per jam. Jenengan numpak kendaraan paling cepet. Nek setahun saka Jawa Timur ya numpak bis EK apa sumber selamat niku ya. Niku mau nek bengi
mungkin 100 berapa kecepatannya. Klaten Yojo cepet banget nih nek bengi saka Jawa Timur niku mau buyantar ban. Klaten Yojo niku seperempat jam tekan Yojo buyantar niku paling banter meneh pesawat. Ning pesawat itu nggak pernah sampai 1000 lebih. Rata-rata pesawat 900 berapa itu penerbangan jauh 900 berapa kilometer per jam. Nah niku ping 30 niku niku napa? Pesawat niku gak dilingok wis tekan kono nek saiki nggih. Nah niku ping 30. Menungsa iso gawe kendaraan niku. Menungsa iso gawe kendaraan niku buanter banget. Nek mboten ngoten nang bulan ra tekan-tekan. Nek bulan Banyurejo niku gampang. Aku bar nang bulan iki mau wis bali meneh. Napa nglayati ya mung bulan Banyurejo. Wangsul dumateng kala wong. Dadi niku wangsul dumateng kala wae itu ilmu perbintangan, ilmu-ilmu yang itu penting. Wa aman nujum fali annaha manhayun anha itu dicegah oleh Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam Rasul ngendika idza dzukiran nujum fa amsiku. Kalau disebutkan ilmu nujum fa amsiku. Kamu menahan diri. Menahan diri artinya nggak usah kepelot. Kamu jangan ikut-ikutan. Rasah melu mempelajari ilmu-ilmu sing ngoten niku. Nah niku ngendikan mangke ketinggalan mboten. Nyatane negara-negara sing iso maju iso gawe pesawat luar angkasa wau niku ya rada mempelajari ngoten niku. Sik do mempelajari ngene nyatane ya ora maju-maju ngoten. Dadi maksud dumateng kala wau melok Islam enggak usah. Zaman riyen kula nggih sok mireng zaman kula alit niku nggih wong do sinau ilmu kanuragan kok ilmu napa. Sik penting niku ilmu sik mboten napa sik mboten dituntun kene niku awake dhewe mboten sah. Buang-buang energi. Oh, Allah ampun melarang berarti nek dipelajari tidak akan menjadikan kebaikan manusia. Tidak akan menjadikan kebaikan manusia termasuk persaingan antar negara wau. Sing do ndek ilmu-ilmu ngoten niku nyatane ya enggak tidak menjadi negara maju. Malah hal-hal yang buruk nggih. Selesai. Wa inna ma umirna bil imsak, hanya saja kita itu diperintah untuk menahan, untuk tidak ikut. Li anal insana masyghufun bil ikhalati alal asbab, karena manusia itu ya condong untuk mengalihkan berbagai sebab-sebab. Sebabnya orang pintar itu sinau, sebabnya sugih kerja keras, sebabnya tetanen apik ya harus dengan teori dan disiplin, wayahe dicor-dicor, wayahe dilep-dilep, wayahe didangir, wayahe waton-waton. Nah, itu kuncinya, itu namanya asbab. Tapi manusia itu mudah tergoda, tergiur untuk menghilangkan sebab-sebab itu. Piye carane sugih tanpa kerja? Piye carane pinter tanpa jerih payah sinau? Piye carane sehat tanpa njaga kesehatan? Menapa iso mboten? Manusia cenderung akan menghindari itu. Cara eneng sekolah sing sugih tanpa kerja keras niku akeh banget sing daftar. Sugih tanpa kerja, mboten enten niku. Enggak ada rumusnya. Ning manusia sering masyghufun bil ikhalah alal asbab. Manusia itu tergoda untuk menghilangkan sebab-sebab. Sebabnya ya jadi orang-orang yang urip mukti, urip mulya ya mesti gelem ngertoso. Ya seperti itu. Ming wong-wong niku sok ra ndelok ngrekasane, tur ngrekasane mboten dipamerke. Kaya wong kaya kok uripe kepenak banget. Wah, mboten ngerti. Nek wong-wong rung tangi dheweke wis tangi. Wis nata kabeh sing arep didol pamane. Wong-wong ora ngerti. Dadi ngoten niku. Para pemimpin-pemimpin besar di dunia terkadang ya kados para ulama besar ini di zaman kekhalifahan dulu tidurnya sedikit sekali. Rakyatnya urung mulai mikir, pemimpinnya wis mikir. Kayak penyelesaiannya gimana. Jadi Umar bin Khattab Amirul Mukminin niku nek arep digoleki le turu angel. Wong cok ora ngerti le turu jam pinten. Karena kok angger-angger kaya ora turu.
Padahal nggih niku sare, tetapi memang ya seperti itu. Maka Umar bin Khattab itu pemimpin orang yang ditulis nang sejarah negarane dhewe. Orang-orang barat pun menulis sejarah kehebatan Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ini didelok prihatine awake dhewe niku anu niku. Apa nek ngerti prihatine niku wong kok do iso kuat oleh menjalani ngoten niku nggih. Menjalani ngoten niku iso kuat ngoten niku. Dan mila saya menika itu prestasi-prestasi yang terpuji semuanya dengan seperti itu. Sing tetanen saya mesti niku do lenggula mentah nggih ngoten niku nggih. Nang sukut seketukul mon grisi ya. Kok keganggu. Seperti itu semuanya. Cah sing arep pinter barang niku duwe PR rung digarap niku rasane ra tenang. Ayo le arep nderek ora iki arep lunga nang ngene sih, Mbah. Wah PR-e urung, PR-e. Kelingan PR terus. Nek sing nang do arep dadi cah bodho ngoten niku eneng PR-e omong ra eneng mboten enten PR kok, Bu. Enggak ada PR. Ngerti-ngerti makanya rapote kok warna-warni. Ngoten niku ya eneng kabeh niku eneng jalarane, enten jalarane. Wong kan terkadang nggak mau menempuh sebab-sebabnya itu. Kata anak muda no way, nggak ada jalan kecuali harus seperti itu. Nek dalam bahasa Arab itu ada. Itu ditulis di kata mutiara itu ya, tarjun najata walam tasluk masalikaha wa in asafinata la tajri alal yabas ya. Kamu akan mengharapkan kesuksesan tapi kamu nggak mau menempuh jalannya. Ketahuilah bahwa perahu atau kapal nggak bisa berlayar di atas daratan yang kering. Itu sanepo. Kamu mengharap sukses kok nggak mau menempuh jalannya. Ketahuilah perahu nggak akan pernah berlayar di daratan yang kering. Artinya ya niku mokal. Mokal itu dari bahasa Arab itu mohalun ya, itu sesuatu yang hanya khayalan saja. Dari bahasa Indonesia pun bahasa Jawa mokal. Jadi mukhayal, mukhal ya. Jadi mukhal itu ya hanya khayalan saja. Kalau kamu ingin ya harus ditempuh jalannya itu seperti apa. Semua seperti itu. Kemudian selanjutnya wala'allahu yaf'alu bisababi an musababil asbab, dan semoga orang itu an musabibul asbab, orang-orang itu mengerjakan dengan sebab-sebab yang menjadi penyebab dari adanya hal-hal yang disebabkan itu. Artosipun dalam Al-Quran kan ada ataina min kulli say'in sababa fa'atba'a sababa, dan kami datangkan untuk segala sesuatu itu ada sebabnya dan dia mengikuti sebab-sebab itu. Itu bercerita tentang Dzulqarnain yang menempuh sebab-sebab yang menjadikan kemenangannya. Demikian juga dengan kisah Tolut di dalam Al-Quran. Tentaranya Tolut itu ya disiplinnya luar biasa. Sampai melewati sungai ya, tentaranya Tolut itu ya melewati sungai saja niku diweling. Kamu nggak boleh minum. Ilaman irtarfa ghurfatan minal ma'biyati, kecuali satu cawuan saja. Wah, tentara sik do ngombe kokan out. Jangan melanjutkan. Dadi perkara. Kokan mangan itu perjalanan repot. Kokan ngombe. Hanya yang boleh meminum satu teguk. Maka dia bisa mengalahkan Jalut itu tentaranya. Jalut itu gede dhuwur, was, tapi kalah. Jadi, nah itu Al-Quran mengatakan ya, kami jadikan segala sesuatu ada sebabnya. Jadi sebabnya itu ya apa yang kita bisa melakukan lah. Panjenengan peribahasa diajari ke SD kok ya. Rajin pangkal pandai, hemat pangkal kaya. Ya ingin kaya ya hemat itu bukan pelit, hemat itu ya hemat. Hemat itu ya kalau nggak perlu tidak. Niki perlu buatan. Sekarang ini orang-orang itu sudah dijangkiti yang namanya konsumeris. Konsumeris itu orang-orang itu yang membeli apa-apa itu bukan karena perlu tapi karena ingin, karena kepengin. Yang benar itu
napa-napa niku nek perlu, mboten nek kepengin. Nek kepengin ki awake dhewe apa-apa kepengin. Nek kira-kira awake dhewe niku termasuk orang-orang sing ra iso nahan kepenginan, nek arep lunga tur nggawa dhuwit dicatet apa sing bakal dituku. Ben engko ora apa-apa didumuk yo dituku. Nek nggembol dhuwit po bar bayaran kabeh wong dodol dindrek. Ciri-ciri arep bangkrut. Jadi nek kula niku wonge gampang kepenginan ya dicatet. Nek kira-kira nang mall gampang kepengen ya aja tuku nang mall, mangke ndak apa-apa ketok murah, tekno teng mriko ditulisi diskon kabeh. Wajan cara berdagangnya ngoten niku kok nggih. Mesti apa-apa diberi diskon. Jadi nek kira-kira kepengen napa awake dhewe nentokke engko sing arep dituku apa dite sepira ngoten mangke ndak awake dhewe mboten iso memanage. Hemat pangkal kaya. Jadi ya harus seperti itu nggih. Hemat dalam Islam hemat itu baik dan memang harus seperti itu, tapi tidak bakhil ya. Tidak bakhil ya. Jadi hemat itu ya tidak mubazir. Tapi kalau bakhil itu kan memang harusnya diberikan saja tidak diberikan. Itu yang namanya bakhil. Wa amal falsafatu, ini filsafat. Ini di zaman Imam Ghazali. Imam Ghazali itu juga menulis kitab yang namanya Tahafut al-Falasifah, kesesatan para filosof, kesesatan filsafat. Filsafat niku napa? Niki sekarang ya, filsafat itu ada tingkatan-tingkatannya sebenarnya. Filsafat itu yang bisa menyesatkan itu yang sampai berpikirnya itu mengada-ada dan hanya mengikuti kepuasan pikiran. Kepuasan pikiran. Jadi umpamanya ngeten iki, tiru wong-wong sakniki sing akhirnya do pernikahan sesama jenis. Niku ya produk filsafat, namanya filsafat liberalisme bebas. Wong bebojoan kuwi gunane apa? Ya ben seneng uripe. Karo sapa? Zaman biyen lanang wadon. Nek saiki eneng wong senenge karo wong lanang, wong wadon senenge karo wong wadon, kuwi kan ya untuk kebahagiaan jan seneng iki karo wong lanang. Piye nek kudu ya kan seperti itu, nggak ada yang terpaksa, semua itu hak asasi manusia, pikir terus ngoten niku kebebasan. Akhirnya di negara-negara maju itu kathah rumah tangga yang terdiri dari lelaki dan wanita dengan wanita. Mana kepala rumah tangganya ya putri, mana ibu rumah tangganya laki-laki. Jadi kathah saniki negara-negara yang membolehkan perkawinan sesama jenis. Niku ya tek novel saya dipikir-pikir. Suwe-suwe niku mumet dhewe niku. Mumet dhewe njur tujuan uang urip niku napa. Niku udah bingung dhewe. Itu filsafat yang akhirnya bawa kebingungan. Saiki mbiyen ki awake dhewe salat istisqa. Salat istisqa ki nyuwun diturunkan hujan karena panas. Saiki lak wis iso gawe udan dengan zat kimia, hujan buatan. Nek loro saiki ya ora do perlu ndonga Allahumma asfi dan sebagainya. Saiki takon wae ro dokter. Kon ngobati dokter. Suwe-suwe wong niku Gusti Allah ra diperlokke. Itu juga produk filsafat. Filsafat. Mulane njur nek wong negara-negara Eropa do metu saka agama Katolik, do metu saka Kristen, do jadi ateis. Niku ya produknya. Nek terus kepikir ngoten niku. Dadi kabeh niku makan ada batasnya, mikir ada batasnya, bukan hanya kepuasan akal, bukan hanya kepuasan mulut, bukan juga semua itu ada batasnya. Jadi nek wong Jawa eneng ngarani lelananing jagat. Itu lelaki yang karena bisa menarik banyak wanita, dia njur kabeh wanita mau ditaklukkan. Ya, semua itu ada batasnya. Allah itu memang membatasi. Semuanya diberikan oleh Allah, tapi itu untuk dibatasi. Kalau nggak dibatasi, semua hidup itu akan rusak. Mikir ada batasnya, makan ada batasnya,
hasrat pria wanita ada batasnya, semuanya itu ada batasnya. Nah, ini filsafat itu kadang merana pada pemikiran-pemikiran yang terus menerus diikuti, yang akhirnya manusia niku bingung dewe. Ya, bingung dewe. Niku enten niku. Kula tau ndelok nang TV BBC Mas, kula riyen teng luar negeri niku nggih. Dadi niku enten di daerah-daerah tertentu, bahkan di Indonesia nggih enten niku. Komplek-komplek sing teng riku niku wong rada berpakaian. Nah, Indonesia mungkin nang pantai-pantai tertentu nggih. Tempat wisata itu yang katanya itu seperti itu. Tapi kalau di luar negeri itu memang ada. Di situ itu wong rada kelamben, rada nggo pakaian. Niku hak asasi manusia. Hak asasi manusia. Niku diwawancarai napa kok ngoten? Kami ingin alami. Alami kaya mbiyen gek lahir. Tanpa kelamben, tanpa apa-apa. Sehingga teng riku niku ngoten niku. Minta hak itu dijamin. Nek dipikir-pikir suwe-suwe wong niku aneh. Niku njur uripe ra beda karo kewan. Ora beda karo kewan. Jadi, itulah pikiran kalau diikuti terus. Saat ini kita Indonesia mulai banyak tren-tren seperti itu. Lelaki dengan lelaki, wanita dan dengan wanita itu yang lesbi, yang perkawinan homo sama lagi mulai. Nah niku filsafat niku diterus-teruske ngoten niku. Tapi dalam tingkat tertentu filsafat niku saya apa mendorong berpikir. Ada kebaikannya, tapi untuk dibatasi, kalau diikuti terus itu menjadi kesatan, karena filsafat itu kan seperti ini. Falsafah itu dalam tingkat tertentu, contohnya ngene, apa dhewe wudu niku kok kon ngusapi rai niku menapa? Ya niku Islam niku bakal nyuceni sing jenenge raine awake dhewe, mripate awake dhewe niku ndelok napa mawon. Terkadang sing ra entuk didelok niku malah sok kepengen awake dhewe niku ndelok. Tiru cah cilik. Ojo cerak-cerak sumur, malah nyeraki mangke. Jangan mendekati ini, kamu harus menjaga pandangan, malah buatan. Itu kan artinya seperti itu, maka diraupi. Raupi ya Allah. Jadi makanya midhare Imam Ghazali niku ya wudu niku eneng wudune wong sing hakikat. Wudune wong hakikat niku ketika wudu niku ya meresapi ora menggur waton. Ngusapi ning duh Gusti Allah, muga-muga kabeh dosane niku mangke saged luntur meneh. Tutuke niku dikumani wau ya omong sing ora genah barang. Terkadang menungso niku kepleset, emosi, omongan sing kudune ra entuk disebut. Misalnya ngoten niku nggih. Sing kudune ora keras dadi keras. Pokoke ning Islam ngentuke keras enten. Jadi di dalam Al-Quran itu kan yang dibolehkan la yuhibbullahul jahra minal qauli illa man dzulim. Allah itu tidak menyukai jahra minal qaul, jahru seru, getak-getak ngoten niku. Minal qaul rasen. Illa man dzulim, kecuali orang yang didolimi. Orang didolimi itu orang yang dipojokkan, orang yang dihina, orang yang disiksa, seperti itu. Ya, seperti pasukan Islam dalam perang, dia menggetak-getak musuh, tapi itu boleh. Orang saben kuwi wong digetak-getak. Anake getak-getak, bojone getak-getak, sapa wae. Tapi boleh. Jahra minal qauli itu ada. Kecuali kalau dizalimi boleh. Jadi Islam niku nggih ngatur. Nek romong suwe rawani getak-getak, malah niku kudu ajar getak-getak niku. Kayak apian banget ya, romong suwe rawani getak-getak ya niku malah ora apik niku. Mulai termasuk angel yang harusnya niku umpamanya jadi seperti para niki Khalid bin Walid, Ali bin Abi Thalib itu kan pahlawan perang yang bisa dengan musuh itu bisa keras. Dengan musuh memang harus keras. Ketika Ali bin Abi Thalib dalam perang Khaybar gitu, perang Khaybar langsung nantang ya pembesar Yahudi yang menjadi andalan mereka. Man anta takoni sapa kowe? Zaman dia perang niku adep-adepan riyen komandane. Komandane wani tenan zaman riyen.
Ana al-Haidarah, aku macan. Wah, ngoten jawab Ali bin Abi Thalib. Haidarah macan kumbang. Siapa kamu? Saya harimau. I am the king, ya, raja hutan. Wah, niku musuhnya langsung gigrek. Akhirnya niku dipateni kali Ali bin Abi Thalib, njur wong Khaibar, wong Yahudi Khaibar lemes kabeh karena sing dindel-ndel kene iki mati dhisik. Lekas wedi napa mungsuhe? Niki pembesar Yahudi niki tau diomongi karo ibune ya. Kowe sesuk arep mati, mungsuh macan. Ibune tau pesen ngoten niku. Macan iki macan tenanan apa wong ngaku macan. Dilalai Ali bin Abi Thalib ya niku dituntun roh Gusti Allah. Begitu tantang-tantangan, man anta ana al-Haidar. Aku macan kumbang. Niku aja-aja iki tekan patiku. Aku mbiyen domong ibuku bakal mati mungsuh macan. Eneng komandan kok ngakune macan Ali bin. Jadi Ali bin Abi Thalib niku ditunjuk dadi komandan perang Khaibar niku wah seneng banget. Padahal waktu ditunjuk niku pas meriang niku lara awake. Ora teko nang masjid kali Rasul, mana Ali bin Abi Thalib? Padahal Umar bin Khattab kepengen ditunjuk. Lho niku zaman para sahabat niku. Umar bin Khattab niku mbasang-mbasang ben ditunjuk. Cara teng ngarepe Nabi iki selitah-selitih mangke ben ditunjuk. Kaya awake dhewe nek arep duit ki sing selitah-selitih kan bapak kayak gembol duit ya, selitah-selitih mbok menawa dicelokke. Nah niki Rasulullah niku ngendikan ngeten. Besok pemimpin perang Khaibar ini, komandan perang Khaibar adalah orang yang dicintai Allah dan Rasulnya, dan dia mencintai Allah dan Rasulnya. Begini diomongke ngoten niku. Umar bin Khattab kepengen banget, aku sesuk-esuk sing ditunjuk. Dan Umar mengatakan, saya tidak pernah ingin mendapat amanat kecuali pada saat menjelang perang Khaibar. Ali bin Abi Thalib nggak ada ditakoni. Ali di mana? Baru sakit, panggil. Ali ditunjuk sebagai komandan perang. Senajan meriang loro seneng. Nah, awake dhewe lak piye carane pamit ngoten nggih. Piye carane pamit kaya diabot, mbuh kerja bakti apa-apa ku loro sithik kanggokke loro ngoten. Ning acara-acara sing apa loro sih karo loro. Ali bin Abi Thalib dengan seperti itu dan akhirnya menang perang Khaibar. Tantang-tantangan anak al-Haidar, saya macan kumbang. I am the Lion King, ya. Saya rajanya singa, rajanya harimau. Bukan penyakit raja singa loh, ya. Saya rajanya. Jadi saya akhirnya mati nih. Jadi itu kan bisa marah seperti itu. Jadi Islam itu ya marah digunakan pada saat awake dhewe niku sok ngoten niku nggih, romong suwe rawane nyeneni mau bojone sing diseneni terus karo anake ya wis. Ya jadi itu selanjutnya ini sudah habis waktunya ya, intinya itu ilmu-ilmu, jadi ilmu filsafat yang maka semuanya dibatasi. Di sini disebutkan juga matematika, itu ya sesuai dengan kebutuhan. Kemudian ilmu alam, ilmu ilmu nujum yang artinya astronomi, tata surya, yaitu sesuai kebutuhan. Intinya semuanya itu sebelum mempelajari itu semuanya dilandasi dengan keyakinan kepada Allah dan keimanan, sehingga semua ilmu yang kita pelajari itu ada batasan-batasannya dan arah serta gunanya itu tidak menjauhkan manusia dari perintah Allah, tapi semakin mendekatkan. Ya ilmu apa saja, ilmu matematika, ilmu fisika, yang akhirnya itu ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, itu orang-orang yang pintar dalam berbagai ilmu akhirnya mengatakan, duh Gusti Allah, sedaya menika panjenengan dadosaken, panjenengan ciptakaken boten enten ingkang muspra. Jadi dengan mendalami ilmu akhirnya semakin menunduk kepada Allah. Makatan ingkang saged kita aturaken wonten kirangipun nyuwun pangapunten, wallahu alam bisawab, nastaghfirullah wa lakum. Monggo kita akhiri kanthi doa kifarat majelis. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wonten kirang nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.